C'est presque rien. La barque obscure des mots glisse sur les flots du silence. Un léger clapotis accompagne le voyage. C'est un vieux chant qui revient. Celui des troubadours peut-être. J'entends le son de la vielle qui accompagne leur quête de l'impossible amour. C'est la nuit nue à minuit qui se baigne dans un reflet de lune. Sur l'étang où règne la grenouille, assise en majesté sur un nénuphar, c'est une pluie mal peignée en rage qui claque des talons sur les toits. C'est presque rien. L'aube découpe dans la brume des robes de lumière pour en vêtir la montagne. C'est le soleil qui crie à midi, son triomphe dans les feuilles roussies. Et c'est l'angoisse de l'ombre qui ne sait plus où se cacher. C'est le crépuscule. La nuit amoureuse étreint le jour jusqu'à l'étouffer passionnément dans les feux du soleil couchant. C'est presque rien, c'est l'été. Le ciel parfaitement bleu est pris de vertige devant sa propre immensité. Il cherche désespérément un nuage auquel se raccrocher, mais c'est un moineau en vol qui lui redonnera le sens de la finitude. C'est le printemps, c'est lui qui fait des hirondelles. Il les fait naître d'un frisson nouveau. Le vent s'est enroulé dans les airs pour leur offrir un nid. Même l'hiver est content. Il en avait assez du bois dormant. C'est maintenant la vie qui se réveille à l'appel du prince charmant. Il joue de la flûte de Pan. Dame nature, cette musique est pour vous. Levez les ailes des oiseaux, levez les fleurs dans la lumière, que les herbes grandissent, que les feuilles s'épanouissent. Le vent amoureux viendra leur faire la cour, les tenant tendrement par les hanches, comme pour une danse ardente. Dansez, la vie est éphémère, l'éternité est là tant que dure la saison. Même la pluie est heureuse et crie sa joie en giboulées sonores qui révèlent l'odeur fauve du limon. C'est presque rien, c'est le temps qui s'arrête sur un vol de papillons, puis reprend sa course infinie. Il traverse l'éternité en spirale incandescente pour la distraire de son incurable ennui, dont chaque homme en naissant porte en lui la trace indélébile. C'est un fardeau qu'il allège comme il peut, quand il sort en criant de la nuit profonde et commence sa lente marche sur le chemin, dont il connaît instinctivement les destinations, mais non les méandres et les détours, qu'il entraîne au bord de gouffres insondables, où la pensée soudain hagarde se penche. Ce ne sont souvent en apparence que des choses banales, à peine ouvertes, dont il faut forcer l'étroit passage. Le moindre caillou sur lequel on bute révèle alors son immensité, dès que l'on déchire le nom dont on l'affuble, et qui n'est qu'une ruse du faux savoir, pour nous empêcher d'entrer en ce lieu d'une ignorance sublime, qui appelle en nous par le silence ce qu'il y a de plus nu, nous invitant à déambuler tout concept décloué parmi les figures desquamées du réel et à retrouver une complicité avec l'univers. C'est presque rien. La barque obscure des mots glisse sur les flots du silence. Un léger clapotis accompagne le voyage. C'est un vieux chant qui revient. Celui des troubadours peut-être. J'entends le son de la vielle qui accompagne leur quête de l'impossible amour. C'est la nuit nue à minuit qui se baigne dans un reflet de lune. Sur l'étang où règne la grenouille, assise en majesté sur un nénuphar, c'est une pluie mal peignée en rage qui claque des talons sur les toits. C'est presque rien. L'aube découpe dans la brume des robes de lumière pour en vêtir la montagne. C'est le soleil qui crie à midi, son triomphe dans les feuilles roussies. Et c'est l'angoisse de l'ombre qui ne sait plus où se cacher. C'est le crépuscule. La nuit amoureuse étreint le jour jusqu'à l'étouffer passionnément dans les feux du soleil couchant. C'est presque rien, c'est l'été. Le ciel parfaitement bleu est pris de vertige devant sa propre immensité. Il cherche désespérément un nuage auquel se raccrocher, mais c'est un moineau en vol qui lui redonnera le sens de la finitude. C'est le printemps, c'est lui qui fait des hirondelles. Il les fait naître d'un frisson nouveau. Le vent s'est enroulé dans les airs pour leur offrir un nid.
même l'hiver est content. Il en avait assez du bois dormant, c'est maintenant la vie qui se réveille à l'appel du prince charmant. Il joue de la flûte de Pan. Dame Nature, cette musique est pour vous. Levez les ailes des oiseaux, levez les fleurs dans la lumière, que les herbes grandissent, que les feuilles s'épanouissent. Le vent amoureux viendra leur faire la cour, les tenant tendrement par les hanches, comme pour une danse ardente. Dansez, la vie est éphémère, l'éternité est là tant que dure la saison. Même la pluie est heureuse et crie sa joie en giboulées sonores qui révèlent l'odeur fauve du limon. C'est presque rien, c'est le temps qui s'arrête sur un vol de papillons, puis reprend sa course infinie. Il traverse l'éternité en spirale incandescente pour la distraire de son incurable ennui, dont chaque homme en naissant porte en lui la trace indélébile. C'est un fardeau qu'il allège comme il peut, quand il sort en criant de la nuit profonde et commence sa lente marche sur le chemin, dont il connaît instinctivement la destination, mais non les méandres et les détours, qu'il entraîne au bord de gouffres insondables, où la pensée soudain hagarde se penche. Ce ne sont souvent en apparence que des choses banales, à peine ouvertes, dont il faut forcer les trois passages. Le moindre caillou sur lequel on bute révèle alors son immensité, dès que l'on déchire le nom dont on l'affuble, et qui n'est qu'une ruse du faux savoir, pour nous empêcher d'entrer en ce lieu d'une ignorance sublime, qui appelle en nous par le silence ce qu'il y a de plus nu, nous invitant à déambuler, tout concept décloué, parmi les figures desquamées du réel, et à retrouver une complicité avec l'univers.